è un'antra sottu. Taglia i segni. Attenti à seguità a traccia di a mina, ùn andà al di là. Avà, apri ogni pezzu di carta è eccu i nostri topi pinnuti. Taglia una misura di filu neru è appiccicalu cù l'incolla annant'à i topi pinnuti. Avà, basta à appendeli da ch'elli volinu in casa. Hai capitu? Allora avà, tocca à tè.